Tere, Indrek Hargla. Tere. Merivälja autor, mida me hakkame siis järgmised 12 osa. Eetrisse tuleb millal? Räägitakse, et esmaspäevast. Juba esmaspäevast. Okei, ja sealt siis iga nädal üks osa? Arvatavasti küll, jah. Kurb küll, et igal õhtul ei tule, aga see selleks. Räägi meile nüüd lahti siin Triin Rumet ja Tarvo Krall ei osanudki täpselt võibolla rääkida, mis asjast üldse jutt käib. Me teame, et käib mingist objektist jutt, mingi kivi kukkus kuhugi meriväljale ja siis inimesed kujutsed endale ette, et see on imekivi, no ma ei tea, kus siis kuult või? No kuu pealt nüüd vaevalt, tähendab, ega see merivälja saladus ongi sellepärast saladus, et ega me keegi ju täpselt ei tea, et seda infot, mis tegelikult oli ja kas üldse oli, ei ole kusagilt tänapäeval leida. Aga noh, ulmekirjanik võib endale lubada seda, et ta oletab, näeb võimalusi ja minu mõelest see merivälja lugu on niivõrd põnev, seal on niivõrd palju võimalusi, mida lihtsalt peab kasutama. Et lugu, see lugu nii raamatus kui filmis, ta on ikkagi rohkem tugineb karakteritele, tegelaste vahelised pinged, konfliktid, aga nende arenedes siis järgult see saladus selle UFO või mis iganes see seal on, selle ümber ka nagu paljastub. Okei, et põhimõtteliselt, kas sa tahad nüüd siis öelda, et meie möllame siin mingi salapärase merivälja objekti ümber, et see on lihtsalt võetud, noh, et sa oled selle lihtsalt ära kasutanud, kas siin midagi tõest ka on, kas siin mingi midagi nagu, mis päriselt juhtus siin, ma vaatan, siin oli mingi, mis tädi siin oli, kes üritas seda 50 miljoni dollari eest müüa ja nii edasi. No meil nad filmis müüvad odavamalt, ma ei mäletagi, me tükka aega mõtlesime, et mis see õige ind seal oli võiks olla, aga kas me jääme seal, mis seal oli, 10 miljonit või midagi? No mis te ei raatsinud 55? Faktid räägivad, et küsiti 55 miljonit ja suisa pandi ajalehte soov müükise. Ja, no ma ei mäleta täpselt, mis mitu miljonit meie seal küsime, aga seal filmis on ta meil ka müügil. Just. Ja seda müüs proua Leili. Kas see Leili on olemas täiesti? Meil müüvad Inga ja Indrek. Okei, ühesõnaga, kas nüüd on, mis see Anto Raukas, kas tema on ka kuidagi seal, noh, tema, kes teab kivimitest kõik ja figureerib tema ka kuidagi seal või tema on lihtsalt mingi, noh, teda ei ole seal, ütleme niimoodi, ta on ju ka legendaarne tegelane tegelikult. Noh, tema on akadeemik, aga meil on seal ja lihtsad inimesed. Okei, nii, siis, Virgo Mitt. No ütleme nii, et see meie lugu ta tõukub sellest, noh, merivälja folkloorist, ütleme selle kohta folkloor või pärimuse, et ta ei ole dokumentaalne selline lahti kirjutus sellest, mis päriselt oli ja mis olid päris tegelased ja ta on nagu sellest inspireeritud ja tõukub sellest, et ta on nagu teine lugu, aga mis kasutab seda, noh, põhja siis nagu ära. Tead olevat seda merivälja juhtumit. Okei. No mis seal nagu toimuma nüüd hakkab, et on algus ja lõpp, aga me just siin rääkisime, et Triin Rumet ütles, et ta on nagu mingisugune õnne 13 ja issand jumal, mis oli siis veel oli mingi segu, et kas kui ta osutub nii nagu heaks või menukaks, kas on oodata ka järge siis, et järsku ei lõpegi ära, järsku lähebki nagu edasi ja nagu eestlastel kombeks, et kui on head näitlejad ja hea sisu, siis no ENSV näiteks hea näide, eks ole seriaal, et siis nagu ei tahagi ära lõpetada, et läheb ja läheb edasi, kas selle seriaali puhul on ka see võimalus? No mina ei oska sellele küsimusele vastata, et noh, ega ennustada ei oska keegi, aga praegu on tehtud seda üks lugu ja see tähendab ilmub ka raamatuna varsti merivälja romaan, mis on küll sellest kinoversioonist üks jagu erinev, noh, romaan ja film ongi erinevad meediumid ju, aga kas ta kuidagi edasi läheb, noh, romaani lõpus jõuavad tegelased mingisugusele arusaamisele ja siis ütlevad, et see on juba teise raamatu teema, et noh, kui jumal annab, tuleb. Okei, selge, aga nüüd me peame juba minema saali. Aitäh! Aitäh! Stiline põnevusseriaal Merivälja stardib juba esmaspäeval 21.30. Kohe pärast hüpnotisööri kolmes.